W kropli mam początek i w kropli swój koniec. Cały czas płynę, choć teraz właśnie stoję. Nikt mi nie powiedział, że mogę to zrobić. W zimnym blasku nocy zaśpiewał to słowik. Misternie utkanym z rzewnych nut całunem otulił okolice. Spłoszony trawy szumem i ciepłym pomrukiem porannego słońca odleciał, swej historii nie dając poznać końca. Echo melodii wciąż w duszy rozbrzmiewa. Przybrzeżne wącham kwiaty, kłaniają mi się drzewa. Tuż nad taflą ważka prezentuje taniec. Ostatni akt tej sztuki, wilgi śniadanie. To jest dobry moment, by ruszyć w dalszą drogę. Ze wszech miar próbuję, lecz płynąć nie mogę. Tak długo tkwiłam w martwym bezruchu, że stałam się kałużą w zielonym kożuchu. Z tej smutnej refleksji wyrwał mnie nagle widok mego lica w jej oczu zwierciadle. Uciekła przed obławą, tuż niedaleko, by ogień pragnienia ugasić nad rzeką. Zaskoczył ją widok niewielkiej kałuży. Ja jedna gotowa byłam jej służyć. Piła łapczywie, mnie mniej z każdym łykiem. Poiłam się tętniącym w jej żyłach życiem. Powalił ją nagle huk przeraźliwy. Jednak niesyty był jeszcze myśliwy. Wszedł we mnie gwałtem, rozbryzgał butem. Oczy krwią mu zaszły. Zajął się swym łupem. Znałam te oczy, choć wtedy jeszcze pełne były dziecięcej radości. Bawił się ze mną, siejąc dokoła krople tęczowej rozmaitości. Zabrał co swoje i odszedł w końcu. Zostawił te krople mieniące się w słońcu, w odcisku buta, w błotnistej mazi, jak woda z winien w glinianej kadzi. Życie ze śmiercią tańczy swój taniec, z czerwonych korali utkany różaniec. Słońce w zenicie, ja czuję, że płonę. W kropli mam początek i w kropli swój koniec.